Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab kwv tij sawv daws, cov niam cov txiv. Hnub no kuv yuav los qhia txog peb ib qhov kev cai tshiab tshiab, yog peb txoj kev kws ua YouTube nyob rua xyoo 2019 20 no. 2019 20 no na, YouTube yuav hloov pauv txoj kev cai tshiab na. Mas peb cov uas ua YouTube ua ntev lug lawm ces nws yuav kuaj, ho peb cov kws nyias xyaum ua ces khwv tshaj plaws li na. YouTube txoj cai mas pauv lawm mas yuav khwv rau peb ib tsoom ua YouTube tshaj plaws li. Ua YouTube yuav muaj niaj hnub ntsig zug moog yuav tsis yooj yim ua noj lawm. Khwv tshaj plaws li tsoom phooj ywg na. Tam sim no kuv no na, kuv tus tuab neeg no na, kuv ua YouTube los nyuaj kawg nkaus li. Tab sis mas nws tseem pauv dua txoj kev cai tshiab thiab. Nws pauv li no nyuaj tshaj plaws li cov kwv tij na. Thaum lub 11 hlis no xwb, 2019 no xwb, nws YouTube nyob qhuav pauv kiag txoj kev cai tshiab nawb. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib nawb. Ntawm no na, kuv yuav coj peb mus saib saib yog txoj kev cai tshiab nws zoo li cas na, nyob rau peb tus YouTube, peb tus channel na, peb kênh na. Mus na. Peb los nkag no na cov phooj ywg na, nej saib os. Nkag no ntawm na, nkag lub no na. Kuv yuav nkag kiag tus duab muaj lub taub kheej kheej no na, nws tawm kiag li no na. Tam sim YouTube txoj kev cai tshiab, tshiab tshiab qhuav ob hnub ntawd kawg kiag xwb, YouTube cia li pauv kiag txoj kev tshiab no na. Kuv coj peb los qhia zaj uas npe no ntawd xiav xiav ntawm no nkaus na, cov kwv tij na, zaj no ntawm na, qhov no nkaus na cov kwv tij na. Kuv coj peb los nkag saib. Peb yuav mus kiag ntawm qhov uas ntawm no, nws yuav tawm li no, peb nkag hauv kênh no xwb na. 2019 tag los peb ua YouTube mas lawv kom peb daj le 1000 tus tuab neeg pab txhawb nqa peb thiab 4000 sij hawm saib na, mas YouTube li qhib qhov chaw nrhiav nyiaj rau peb na cov kwv tij na. Tes txawm txog tsis ntsuas yuav txog dhau 2019 no mus txog 2020 no na, YouTube cia li hloov pauv kiag li na. Peb mus saib saib nws yuav li yog ua li cas na. Ntawm no na, nws tawm kiag li no xwb na cov phooj ywg na. Nws tsis tawm li yam thaum uas peb ua ntej na, nws tawm li no os. Peb yuav mus saib saib yog ua li cas na. Nws kev qhov ntawd ntsuab ntsuab xiav xiav no. Nws tawm tshaj tawm zoo li no na cov phooj ywg na. Nws tshaj tawm li no ne nyuaj kawg nkaus ne cov kwv tij na. peb mas nyuaj tshaj plaws li. Ntawm no mas yog Cas mus nyuaj luaj lauj cov phooj ywg. Peb yuav mus nias kiag no saib saib nws yuav tshaj tawm li cas rau peb na. Hi, my name is Stefan, and I'm a monetization strategist here at YouTube. Thresholds in the monetization tab in YouTube Studio. You can Nws tawm kiag li no na cov kwv tij na. Kuv yuav mus rub lus ze ze rau peb saib na. No na, txog ncua uas YouTube txoj kev cai pov haum tshiab na. YouTube yuav tawm li no xwb na cov kwv tij na, YouTube tsis ua plaub npuab li thaum peb nias qhuav ua xyoo ntej tas los na. Txog lub sij hawm no YouTube yuav tawm li no xwb na cov kwv tij na. Thaum ub mas peb tsis tau txaus 1000 sij hawm los peb 1000 tus tuab neeg dag kiv los thiab 4000 sij hawm peb kuj tau mus npaj tau tiam sis tsis tau txaus mas lawv tsis tau xeb zwg npaj kev tiag na. Ua ib yam kws hais qhib qhov chaw nrhiav nyiaj na. Li no mas YouTube tsis ua li ntawd na. YouTube yuav ua li no lawm thaum uas peb tsis tas yuav mus npaj li kev tiag li. Peb tus channel nws tsis tau xws li ua 1000 tus tuab neeg dag kiv thiab tsis tau ua 4000 sij hawm saib YouTube tawm li no xwb na. Thaum twg peb tus channel nws txaus 1000 tus tuab neeg pab txhawb nqa thiab 4000 sij hawm saib mas YouTube li thiab tso kev chaw nrhiav nyiaj rau peb tus channel na. Also choose to be notified with an email once you're eligible to apply. Once your channel does hit these thresholds, you'll need to sign the Partner Program terms and sign up for a Google AdSense account. After all of these steps are completed, then your channel will be reviewed against our policies. And if everything looks good, you can start earning money from ads and from YouTube Premium subscribers watching your content. Also, once you're approved for the YouTube Partner Program, there are other revenue streams besides ads that you can tap into, things like channel memberships or Super Chat, as long as you meet their criteria and they're available. Another question that comes up, what if your channel isn't approved? Policies. There's some links in the video description. Once you're successfully in the Nws tawm li no xwb na cov kwv tij na. Nyuaj tshaj plaws li cov kwv tij. Tiam sis mas peb txhob poob sawv daws poob xiab. Qhov no tsuas yog YouTube los pauv uas sawv daws ua kom yog yog thiab tsis txhob ua li lawv cov video uas lawv ua yus mus rub lus tso huv na. Cov ntawd mas lawv muab tso ib zaug rau YouTube mas nws dim ziv muaj npam kuej na. Yog peb rub lawv cov video los tso ces txawm peb yuav rub ntau npaum li cas los los yus tus channel tsis tau los noj kiag li na. Zoo dua peb txhob rub na. Peb yuav kom tau mas peb mus siv peb lub hlwb thiab peb mus ua xwb peb txwm tawm xwb na mas YouTube thiaj li tso kev cai nrhiav nyiaj rau peb na. Ho yog peb mus muab lawv li thiab coj lus xwb ces yuav tsis tau lawm na. Tam sim no kuv tus channel no nws twb tsis tau thiab na, vim kuv ua cov nkauj kho siab no kuv rub lawv li lus ua xwb thiab tab sis mas tsis ua cas cov phooj ywg, cov no kuv tus channel no kuv tsuas los ua los ua si xwb kuv tsis yog ua los nrhiav nyiaj na. Thiab tshaj tawm YouTube txoj kev cai tshiab tam sim no lawm na, hais tias cov video uas txiav tw no na, thiab không công khai no na, thiab ob peb yam. Tiam sis kuv tsuas hais nyob li ntawm kuv paub xwb. Ib yam uas cov video yus mus rub lawv le lus ua ntej, yus muab tso hauv lawm, thiab lawv kuj nyiam nyiam saib kuj zoo saib kawg, coob coob tug li. Tab sis mas cov kws lwm xees ntawd na, YouTube yuav muab chib pov tseg na, YouTube tsis teev rau peb na. Thiab cov video uas peb da tso YouTube lawm tiam sis lawv saib cov view ntau ntau lawm, lwm xees ntau ntau lawm, mas peb muab zaj video ntawd xuav pov tseg na, mas txhua yog video ntawd los YouTube kuj tsis teev kiag rau peb thiab na. Vim rau qhov YouTube paub ua li no mas nyuaj tshaj plaws li na cov kwv tij na. Thiab cov video uas lawv hais tias nyiam xub tsiav yam twg tej os, YouTube kuj tsis teev kiag na. YouTube yuav cov ua tiag tiag thiab muab siab ua thiab tsis raug txhum kuv nguyên tắc cộng đồng thiab bản quyền, mas YouTube thiaj li teev rau peb. Cov kws ua YouTube los nrhiav, tus txais no los nrhiav nyiaj lawm, nws twb tau nrhiav nyiaj lawm, tiam sis txog lub sij hawm no mas cov kwv tij na, nej tsum mloog saib nej kho nej cov video dua. Cov twg yog nej le ces nej li yuav, cov twg tsis yog nej le ces nej muab xuav pov tseg na. Thiab cov uas dính bản quyền los yog tej thiab nej muab xuav pov tseg na. Nej tsis xuav na, txug lub sij hawm tsis ntev no xwb YouTube yuav kuab na, yog YouTube chib ces peb tus txais no yuav kaw qhov chaw nrhiav nyiaj na. Yog peb tsis ua li ntawd ces nws yuav ua li ntawd. Ho peb yuav tsum txhob poob siab. Qhov no tsuas yog YouTube kuab ua li no xwb. Peb ib tsoom phooj ywg txhob poob siab. Kuv los yog qhuav YouTube xwb nyuaj tshaj plaws li. Xyov tiag, vim peb ua YouTube peb tsis tau paub hais tias yuav ua cas luag thiaj li saib yus cov video thiab muaj neeg txhawb yus tus channel. Nyuaj tshaj plaws li na cov kwv tij na. Kuv ua YouTube, nyiam ua YouTube tshiab tshiab mas nyuaj kawg li na. Kuv nyob li kuv pom mas lug rau xyoo no mas peb cov tib neeg ua nyiam nyiam ua YouTube mas ua coob tshaj plaws li na. Leej twg los twb nyiam ua li, tiam sis kuv pom ib tej txhia hais tias ua cas es lawv ua txawm video, lawv twb tso tau video ntau ntau li, txog ib puas zaj tej los yeej tsis muaj neeg saib kiag li na, thiab tsis muaj leej twg pab txhawb nqa kiag li na. Tsis muaj tuab neeg pab yus dag kiv li na, pab yus txhawb nqa yus tus channel li na. Nyuaj tshaj plaws li no. Tiam sis ho kav liam mas cov kwv tij, peb ua neeg nyob ces peb dab tsi los peb txhob ua siab kub. Qhov no peb yuav tsum ua mam mam thiab li thiaj tau. Kuv los kuv nyiam los ua xwb nyuaj tshaj plaws ib yam thiab nkaus cov kwv tij na. Peb yuav tsum ua tib neeg nyob, peb neeg yuav tsum sib pab. Yog peb tsis sib pab ces yuav tsis tau kiag li na. Tiam sis tom qab no kuv tsis paub tias YouTube kuab lawm ces nws yuav zoo li cas. Tiam sis nws yuav nyiav tawm phiên bản cập nhật, ib yam lawv hais phiên bản cập nhật na, kuv hais lus Nyab Laj na, phiên bản cập nhật na. Mas kuv tus paub li no xwb, kuv tus piav txog paub li ntawm kuv tus piav no xwb. Ho kuv tsis paub rov yav qab tias nws yuav zoo li cas thiab. Tab kuv ntseeg tau mas ntshe nws yuav nyuaj tshaj plaws li. Cov uas ib txwm ua YouTube lawm no ces nws ho tsis nyuaj thiab. Tiam sis peb cov nyiam ua mas nyuaj tshaj plaws li na, tsis paub tias nws ua cas thiaj tau kiag li na. Cov phooj ywg na, kuv tsuas los qhia peb li no xwb. Cov kwv tij sawv daws noj qab nyob zoo.